Muibana Manipur da lakpada IM gi makok thongba lusingba kiyasu yaurakadawri haidi NSN IM gi sip TS Muibana thasgi kungani thoida mahaki ponapam somdal khulda lakpada Naga lalholup asigi makok thongba lusingba kiya yaurakadawri Resna phangba pawgi matungina Naga lusingba asigi khongsada sida lalholup asigi ceasefire monitoring group ki convener Karaibo Sawang yauna BS Atem RS Rising Anthony Simre Hutobi CC Joseph Lotha Finance Kilonser TS Raina Medical Kilonser Wung Tangkul Region Gilusing Basing Yaurakani Haidi Naga Lusing Basina Masaki Ponapom Somdal Kulda Sahi Yankagi Matungda Halak Wasida Wung Tangkul Region Kongser Asibu Historic Oiba Kongser Amani Haidi Muibagi Kongser Asibu TNL Tangkul Nagalong Amasung TNAL Tangkul Naga Abung Ngalongge Maikai Degi Sauna Opagi Thorum Pang Tokani Haina Lau Topaga Lunena Matau Taba Tabak Thorum Sing Paikai Pahokre TNL gi President S Basum Nahai Lusing Basigi Kongser Asina Tangkul Miam Amade Masagi Sakta Mamade Asumba Wild Fangna Basang Silba Kongzang Anigi Mari Adu Utpane ANAL gi President Tenisana Kongsara Sibu Mapung Pana Sogatpaga Loinana Traditional Red Carpet Reception Pibaga Loinana Muiba Masung Mahaki Loina Bibo Tangkul Customary Pizolda Okani Pongdo Play Hauzik Nagaland gi Dimapur da Leriba Masagi Sahi Maudraga Mathoi Shuraba Muibagi Kongsara Sigamari Lenana Village Authority Sing Tangkul Naga Students Body Sing Civil Society Organization Sing Amade Church Napuna Kusam Naraga Mahaku Oknabagi Tabak Thorom Kana Paikale Haide Dimapur da gi Masagi Ponapong Kulda Lakpuna Sayol Amalai Yai Hana Kanariba Naga Lusingba Sibu Tarana Oknaba Konja Singla Lusingba Sigi Poster Kaya Tedli Historic Oiba Kongsat Asigi Damak Naga Miam na Harauba Amadi Nungaiba Poknadi Lusingba Sigi Kongsat Asibu Mai Papo Hanaba Community Prayer Service Cultural Program Kayagi Rehearsal Amadi Miamgi Oiba Mipam Kaya Pangtokli Haidi 2010 da Muibana Masagi Pona Pangkulda Lakna Buhona Kedubu Matamaduda Manipur da Laikiba Okram Ibubina Lusingba Congress Government State Asida Sang Thingba Piki Madugi Mayokta Naga Singna protest kaya sa thake State government ki Maikai degi Naga Lusing Basina Sanglak pada Thingnaba Manipur Nagaland border da Henba police force deploy tauki NSN IM Bisip Asagi Piklingagi Mamanaba Maring Thai Muibana Hai Haukiba Sahi Kya Sida Mahakpu Kulasida Halaktuna Unanaba Ngaiduna Lerake Mahak Thona Phaba Madi Loksing Laiba Misa Amane Naha Oiringai Matamdagi Hauduna Mahana Khanba Wakhalona Aikhoidagi Miyang Sanba Yamna Hele Somdal Village ke Headman RBS Phungna Nahai Mahaki Kongsara Sida Kulasigi Sip Ama Oina Khwaidagi Nungaiba Tanja Ama Oibaga Loinana Masi Khunjab Khutimakasu Oide Somdal Students Organization gi President Kharmi Simrangna Mahaki Wari Taraga Aikhoi Chaurakibani Haina Phungdokle Amoromda Kuki Jomi amasung Maitai Phuruki Organization Kayana Muibagi Kongsara Sibu Taramna Okna Rakle Maitai Lipun gi Maikai degi Sahi Yankhai gi Matungda Muibana Mahaki Ponapam Khulda Halakpagi Ayaba Center na Pirakpa Siyamna Wakhal Leba Khongthang Ama Oibaga Loinana Manipur Miyamgi Emotional Amadi Historical Oiba Matam Amani Haidi Zomi Reunification Organization UKLF United Kuki Liberation Front Naso Mahake Kongsat Asibu Taramna Opaga Loinana Manipur da Khundariba Tongan Tonganba Phurup Singgi Marakta Afhaba Hena Setsenba Madi Ama Sangatpa Ngamlagani Haina Phongdoknaki November 15 matungda Manipur da popular government ama lairagani haina central leadership na thajaba pirakre haina Syam Kumar na phongdokre Atuba matamda Manipur da BJP na lusingba popular government ama soidana lairagani kanana chief minister oigadagi haibadadi mahakna haiba ngamde central leadership na leblakadabani haina ngasi andro laupau singda leba Kasturba Gandhi Palika Bidaloigi Taramanga Suba Foundation de Thoromgi sideline da kendra sigi MLA Thongnaujam Syam Kumar na pawmi singa unaba amada phongdokre mahana makhata na haikibada handak BJP gi MLA singi delegation amana party sigi central leadership unaruba aduda mathang tha November 15 gi matungda Manipur da popular government ama soidana lairagani haibagi thanjaba pirakre sahi asigi February 12 dagi state asida suspended animation thamlakiba adugi Anisuba Tam Thataru Amaga extend Tauriba Sidagi Makatana extend Tauba Yararoi Makatana extend Tauna Bohonabada Logi Oba Akabikia Lakane Karigumba extend Tauge Habatarabadi Assembly dissolve Tauba Yabane Aduna Hauzik Lady suspended animation gi Anisuba Thataru Kitam Asigimanunda popular government ama soidana lairagane Nauna Lakadoriba popular government Asida Kanana Chief Minister Oigadagi Haibadu Haibangamde Central leaders in the Kanaraba Matunta Lepakadaba Naktane Chief
Minister amasung mantri oiningdaba kanasu leiramloi mahaksu samane adubu MLA ama oina mahaki maikaidagi de central leaders singna kanabu chief minister amasung mantri oigadabano habadu lepthokpiraga athubada jati bijati khaidana mapangal kanba sarkar ama lehanba pami haike amaromda andro kendra ge oina PR lenga ki matamsda lambi thong semnaba center lupa crore manga makhai senpham ama thadarakre adubu hairiba thabak sing adu ngasi phawba paikhatpa udre MJNRGS ki thabak sing su niyam sumna taude yungthong khuding afaba thaknaba ising phanganaba paikhaliba jal jiban mission asigi makhada mahaki kendra ge oina yumthong ayamba ising phangle haina reporter leirabasu field da satuna yengloba matamdadi ising phangdabana ayambani haina phongdokhe mahaki kendra ge oina lambi thong semnaba yamlaba senpham thadarakhabasu hojik phawba lambi sing adu semnaba tender tawdaba thabakta ge potha khraba SO engineer kya ama contract hapsin ba kya asinane masigi matang da su sarkar na miyeng changduna lambi sing asia thobuda semduna thabak sing paikhat piyo jal jiban mission ki matang da su kendra sida afaba thaknaba ising jumthong khuding phangan ba tawdana ising phanghale hana lana report tharam liba amasung maduda sahi tawbuda yawrba official sing ge mathakta sarkar gi maikai dagi akana miyeng changbiyu natrabade low court satuna sapsana thengnagani haike andro kendra gi manung channa leriba huikap higher secondary school asigi phibam su hainingai leitana soksile hajaba school asi kasturba gandhi gi senthang makhada sakhibane school asida mahiroi sama thamduna lemna pijapita tawba yawna mahima singlemna tambibagi thabak satharibane adubu mari lenaba singi maikai dagi school asigi pifam thokpa senpham singadu hojik phawba thadaraktabana awat apa kayana pik thale school asigi leifam thokpa oja suna leitre mahiroi singi oina su awaba amasung khudong chadaba kaya mayoknare sel thadoraktabana awat pa oja sing adu su hapangamdana leiri maramasna hiramasida sumari lenariba sarkar gi maikaidagi miyeng changduna thadoktana leiriba fan sing adu matam chana thadoktuna school asigi phibam phagana bahona biyo haike khoibu trapu tongan batrap ama oina yahon bayaning de hana MFO na phongdorakre Thasigi tarada Imphal Eastki Sawombung Kabui Khunjauda Maikom Hangdokhiba Indigenous People of Hawlai Park ke pillar aduda Khoibu tribe tonganba tribe ama oina yahonkhiba adu amu khana khananaba Maring Frontier Organization gi maikaidagi Federation of Haumi amasung Committee on Indigenous Pillar Construction gi maphamda formal oina appeal tawri organization asigi serol amana haidbana Khoibu tribe asi Maring community gi thadoknaba yadraba saruk amani adubu haidba Khoibu tribe asibu integrity pillar aduda tonganba tribe ama oina maming yaurakhiba asi yamna thamoi kainingai ni amasung masida nungai taba phongdokle Khoibu tribe ki maming leiraba miyoi kya amana Maring community asi hena pakthok chawthoknaba mapungoi ba thodang kya lawramkhe loinana Khoibu tribe asi tonganba tribe ama oina sakhangba tarabadi Maring miyam gi leiriba collective identity da akaiba pibada natana historical gi oina leiriba achumba kya adu mangnabagi maram ama oirakani haina phongdokre haidi Sandel district ki Indo-Myanmar border de lariba village sip taramarina border fencing ki thabak khudakta lepnaba akanba warning tawkhre Myanmar ki mitop sing sangsilakpa thingnaba amadi drug yauna illegal oba polam kya putok pusen tawba thingnaba ki damakta Myanmar ga lona riba Chandel district ki sarukta hoje BRO gi maikede gi border fencing khaba gi thabak yamna kanna chathariba se khudakta gi lepnaba Indo-Myanmar border area da lariba village sip taramari gi maikede gi akanba warning tawkhre village sip taramari aduna punna thadorkiba joint statement amana hairiba di makoi gi khulgi jurisdiction da Indo-Myanmar border fencing khaba gi thabak chathariba se yamna kanna yaning da phongdokle border fencing khaba sina khunjasung gi marakta wakhal leita da masung pen da kaya mayoknare border fencing khaba sina border da leriba community singi interest identity amasung lamda sauna sai thengpiri border da leriba community singna thengnariba khudong cha da singa sikupna khanaraba matungda makoi gi jurisdiction da border fencing khaba gi thabak khudakta lebhanna ba warep lawre kariguma border fencing khaba gi thabak asibu jathariba border road task force BRTF natraga tai mari lenaba authority singna khulgi miyamgi oiba warep asi thausadaba tarabadi maduda tholokpa afafata ki daita khudimak madu masa masana pujagadabani haide village chief singadugi maikaidagi haideba kuki jo miyamgi oina matang kuina dagi demand tawduna lakiba separate administration gi political issue asigi warochen ama poraktriba phawba border fencing khabagi thabak makhatana chathaba yaroi issue asina maram oiraga hawjiksu chawna ongkhanaba kya leiribane Myanmar amasung India gi lona badal leriba community sing ase nat culture amasung horokpham manaba kangpu singne border fencing asna maram oiraga traditional village boundary yauna community asigi family kya ani thokna thugai gadra haibagi singnaba kya lei Sandel
district manung channa Indo Myanmar border da lairiba khul sing ase tongan tongan ba kijo sing gi khunda phamne maram aduna makhoi gi ancestral land amadi transborder culture gi mari ase thadana ba honaroi dabani haide NSN KYA gi kangbu singna Assam Rifles ki camp ta landa khre haide NSN KYA gi military singna ba singna haukiba tang tara humdagi ayu angan bada Arunachal Pradesh ki Sanglam district ki Menmau area gi manung sanba Headman Village ta leiba Assam Rifles ki camp amada kana mong da landa khre haidi pausina makata na haribadi attack adu haukiba October 15 ki ayu angan ba pung 2:30 ahum taba फाउबगी मरक्ता चथरकिबने थौतो अदुदा मिलिटेंट्स सिंग अदुगी माइकैदगी बोम यावना अपावा मखलगी खोलाइसिंग सिजिनखे आसाम राइफल्स की माइकैदगी सु हंदुना पुंखाय अमरोम हेना नोंमै कापनखे थौदो अदुदा आसाम राइफल्स की पार्सन मरी सोखे मखोगी मनुंगदा अनिने हेना फिबम थ्लिना सोकपदगी एडवांस मेडिकल हॉस्पिटल ट्रीटमेंट गिदमक अयु अंगनबदा जोरहाट लेबा मंगासुबा एयर फोर्स हॉस्पिटल दा एयर लिफ्ट तौदुना लाइकनना बहोनखे मखोगी फिबम लूना लैदि हाइदि अमरोमदा जगा अदुदा security force na question duna generally bising adu phana ba operation chathaba haukhre haide ningol chakobogi khudong chaba lauduna pot chai gi mamal hengat na yonbi gano iramdam gi pot thona khudol tambiyo haina thamlakhre iramdam khunsa gi chahi amagi manungda khwaidagi chawba kumai ama oirba hianga gi nini panba numita pangthokpa ningol chakoba sahi asigi oina su thasigi kolumdoi da pangthokka doriba siga mari lenana karbar wala singna pot chai gi mamal hengat na yonbi gano karbar wala singna pot chai gi mamal hengat na yolibra masung wet suna yolibra habdu thijina ba drive chathaba hauragani government gi mari lena ba department su hiramasida miyeng sangbiyu amarom da festival asiga mari lenana ningol oibi singda khudol pot tambada lamda masida puthokliba pothok sing oina tambiyo haina nepko na thadorokpa cherol amana haide cherols na makha tan hairabana festival asi iramda Manipur khaki natana malem gi tongan tongan ba mafam kya da khundariba Manipuri kya na su pangthokpa nat ki oiba senglaba kumai amane kumai asigi masak amasung nungda selba isel mo ong matawasida ngasigi lamda masida khundamina riba phurup kanglop ataina su noma noma gi pamna ba hengalakliba fajaraba kumai amane numit asida mase masal masin mopa ahal laman singna ahaw haw tapun samina bagi tangna phangba tanjani ningol sakoba se maitai singna thajabada 33 AD da kanglaipa asigi maidingu nongda lairan pa khangbana pankhiba matamdagi hawdorakibani haibasine maidingo sina kanglaipa ki piba oina pandrangai mamangda yumnak sagai ona yum pankhraба ningo sing mapam lamdamda lakpada mapam yumgi imung sangba yadaba tonganba sangai ama sanaraga laihalambagi chanabi adudagi hongdoktona kumja khudingi hiyanga gi nini panba numita luhongkhrabi ningol oibi singna mapamda khongdaba yaba mapam yumna leijaba tara lukoi langna ama mapa masin mana harau minok tamna chamin thangminaba kairoi lekai ga pungben pongmena jaba amadi mabung mapa oiba singna ngamjaba khudul tamduna ningol sakobagi chanabi asi hauraki haina thajanai asiguma senglaba numit asigi nat ki oiba kumhai oina kanglei asigi ningthorol kiya kaifadana lisang sena chathaduna lakliba asigi nunggi wahan thok masak amasung masal asi kai handana yoktuna thamnaba Manipuri khudimang hona minasi mabung mapa oiba singna ningol singda khudul tamba matamda mamal yamba pot pibagi hidana ba loinana ningol oibi singna su mapam runda sakau wajatpada pot yangna puraga chatpa tawbigano khudol pot tambada lamda masida puthoksaga polam singna tambiyu hairakle Anandana miyamda lale hajagadabani haina phongdorakle thasigi taramari lebawpa numita kumbi kendra ge manung sanba Setapurda pangthokiba Congress ki meeting amada Anand kauba Congress ki miyoi amana Manipurda Kuki amasung maitai anigi marakta thokliba irang adu kumbi kendra ge MLA na thokhan bani haina phongdokhiba wafam adu yaningde Anandana masigi matangda khanghauba leirabadi pungkun mari gi manungda miyam khangna sengdokadabani natraga lale hajagadabani haina ngasi phobaksaw ikhai community hall da pangthokiba pawge mifam amada phobaksaw ikhai mamang lekaidagi 1000 renukana phongdokre Panchayat asigi miyamna pangthokiba pawge mifam aduda renukana makhatana haikibada torbung GP gi miyamna Congress natraga BJP na vote ki adu ada haina ngangna saknadiba singdu darkar oide makhoi masel hunabai khoi khangde adubu kanagomba amatana kuki maitai anigi irang asi kumbi kendra dagi hawbani maitai na hawbani haina panba yaroi hek pala komyu sing adu nupa natraga nupi sing adu sengdok sengjing gi mathau tade torbung GP gi miyamna makhoi gi mathakta sabchaba action logane maitai masel nungsinadana ba ulaga kuki singna loksing hengat khigani makhoi na vote phangna ba pangangda ngangba si torbung GP gi miyambu ikai
ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯖꯥꯇꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯔꯕꯨꯡ ꯖꯤꯄꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ JNU campus khut thoknabada mahairoi kayamarom sokle hari Jawaharlal Nehru University JNU gi campus tanga se ayu khut thoknabada mahairoi kya aso apan nangkhre All India Students Association amasung Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad ki member masel khut thoknarakpadagi mahairoi kya aso apan nangkhibani BJP gi students wing oiriba ABVP na university ki thabak thoramda apan pirakpadagi thaudo adu thokhibani haina AISA na mara sikhi amaronda JNU Students Union ki President AISA gi lusingba Nitish Kumar na maram oiraga mahairoi masal khut thoknakhibani haina ABVP na mara sikhi University asigi Students Union ki mikhal mangoina general body mi pham pangthok lingai da nakalani chauna ongkhanarakpani union gi maru aiba pham mari gi manungda AISA na ahom amasung ABVP na ama pai ri hairi